Pohon gue titipin ke Ira. Kalau emang lu mau ngecek, silakan aja. Nih lu lihat, dicek semua. Hah, silakan. Sabar dong, Cing, sabar. No, kayak pas sabar. Tapi banyak juga ya pemasukan kemarin ya? Oh, so pasti siapa dulu. Tapi ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong. Sorry salah. Cing, kenapa handphone Cing bisa sama Ira? Curiga deh Ayu. Begini, gue nitipin ke Ira karena gue nggak mau, gue inget mantan gue mulu, jadi ntar gue bukannya gawe, jadi nelpon mantan gue mulu begitu. Kalingan muka lu. Ya. Itu mah mantan gue. Si Boni, mantan gue. Kalau nyanyi emang gak ada urusan mantan-mantanan. Yang penting gue nyanyi dibayar. Nggak mau, gue nggak bisa nyanyi depan mantan gue ini. Gimana muka gue naruh di mana, Rian? No, taruh di bakul. Udah nyanyi, daripada digerubukin orang lu di atas panggung. Nyanyi. Pertama, kamu bilang cinta. Sikapmu, oh begitu. Sayang, kamu mau hadiah apa? Aku tuh suka tuh sepatu, sayang. Yaudah, ntar abis ini kita belanja ya. Di belakang gua kagak mau nyanyi dah. Mendadak sering marah-marah. Sayang, bentar ya, aku kesana dulu. Iya, Ayo. Ya elah, lo ngapain gini-gini? Ini gua Boni. Iya. Apa kabar? Baik. Lu sehat, Bon? Iya, ini dia tadi yang ngalangin dia. Yang ngalangin dia ini. Aduh. Si ikan cuek. Warung gimana, rame? Masih rame? Rame lah. Lu makin ganteng aja, Bon. Ah, bisa aja lu. Iya dah. Ya udah, besok gua kesana ya, bisa nggak? Bisa lah. Janji. Iya. Lu ada di sana kan? Ada. Oke, gua duluan ya. Iya. Sampai jumpa. Iya. Girang banget lu. Nangis banget. Aduh, tangan gue diinjek. Gue itu bikin cakep ya. Bodoh amat. Patah hati. Patah hati. Patah gigi lu. Jadinya. Roti, roti. Weh, tukang roti. Waduh. Bukan main gerobak baru ini. Ini yang kemarin ditabrak, udah diganti. Tinggal bannya yang belum. Waduh. Ganti pelek racing. Makin mantap aja udah. Mas Ciki. Bang Burhan lagi cari asisten. Yang bener? Iya. Kemarin Bang Burhan ngomong sendiri sama aku. Wah, lu emang up to date udah. Yang baru mana nih? Saya belum sarapan ini dari tadi nih. Mas Eman. Iya, Be. Berarti, Be. Berarti masih banyak aja nih. Iya. Beli kagak orang. Ada coklat. Coklat ada. Coklat ada, Be. Tinggal ambil aja. Ada. Ada coklat. Iya. Ini apa nih? Coklat keju. Ini. Coklat keju. Iya. Ada tuh. Buat lagi ngopi. Ah, iya. Lagi ngopi. Iya, Bapak lagi ngopi. Gua yang lagi ngopi dalam. Iya. Kagak dengar dia. Saya kalau ngomong sama dia kan. 10.000, 10.000. Hah? 10.000. Udah nggak apa-apa, kembaliannya kasih dia aja. Orang kurang kembaliannya ambil gimana? Gimana urusannya? Udah budek sengke dia doang. Kurang Rugi 10.000. kan? Rugi. Besok-besok kalau dia datang kabur. Kabur bagaimana? Oh, kamu utang lagi tak? Oh, tok. Ternyata biodata lu bagus juga. Emangnya lu pernah kerja di rumah makan mana? Rumah makan mah udah melalang buaya. Ah, kagak ulas kalian. Udah muter-muter. Itu namanya buana. Iya itu. Jadi alhamdulillah udah hampir semua restoran saya pernah kerja. Dari restoran Prancis Rasa Minang, restoran Padang Rasa Minang, yang terakhir cuma satu yang belum. Apa itu? Kerja di restoran ibu saya, Bapak. Kok bisa sih? Jadi waktu itu ibu saya mau buat restoran, modalnya kurang. Ya saya kan belum bisa kerja jadinya. Iya. Bilang aja, emang sama lu kagak punya restoran. Ngalor ngidul ngomong lu, cuman bilang begitu doang. Terus terakhir lu kerja di mana? Saya kerja di restoran Spesialis soto Kudus khas Betawi. Oh, spesialis soto Kudus khas Betawi. Dulu jangan girang aja lu. Di mana-mana kagak ada. Masa soto Kudus asli Betawi? Sekarang saya tanya, soto Kudus khas di mana? Jawa Kudus. Nah, saya kan dari Betawi, dari Jakarta, asli. Kalau digabungin soto Kudus khas Betah, Betah banget gua di sini. Betah. Kayak anak TK ngajarinnya lo pakai betah, betah. Ya abis. Jadi soto Kudus khas Betawi. Khas Betawi. Iya juga sih ya. Udah. Sekarang gini. Lu gua terima di sini. Oh. Tapi dengan catatan tes dulu 1 bulan. Kalau 1 bulan lu oke, gua perpanjang kontrak lu. Oke? Siap. Ya, udah habis dah. Ludah mulu tangan gua dah, ludah mulu dah. Iya. Sono lu lihat dapurnya dulu. Sayang, cinta yang kau berikan, rindu yang kuimpikan, membuatku kangen. Anak perawan Depok lagi melongo aja. Yuk, jangan pelangak-pelongo aja lu. Kalau kata mak gue bilang, kalau perawan pelangak-pelongo aja, ntar ubannya tambah banyak. Bukan tumbuh uban kali, tumbuh gigi. Ngaku aja dulu. Pasti lu mikirin si Nibon alias Boni. Boneng kali, boneng, boneng. Bawel banget lu jadi orang. Bawel kalau dibilangin lu. Makan tuh kue. Gue lagi diem ya, lu jangan sampai bikin gue marah. Lu udah pernah nelen gelas ini hidup-hidup belum? Len. Udah yuk cepetan nih Bon, cabut aja yuk. Nama gua Ryan alias Rian. Maksud gua bukan Boni, Boneng. Ya ilah, bilang aja lu. Hati lu masih gula-gulanda ngingetin dia. Cepetan, cepetan. Biasa. Halo. Oke. Lagi ngingetin Boni aja dia. Telepon enggak, telepon enggak, telepon enggak. Kok enggak sih? Gengsi juga nih gue dikit nih. Aduh, pengennya sih telepon. Biar kata gimana rasa gue nih kayaknya mikirin aja. Siapa tahu kalau ditelepon bisa nyambung lagi. Iya Mbak, iya. Tunggu sebentar ya Mbak ya. Bismillahirrahmanirrahim, semoga diterima. Telepon gue. Pak, ngapain ngomong sendiri Pak? Ganggu aja nih, Pak. Ini ada yang mau bayar, mau nungguin kembaliannya. Enggak. Ngapain sih Pak? Gue mau nelpon mantan gue gitu. Waduh, jangan Pak. Gengsi dong, kita harus punya harga diri, jual mahal. Tadi kepedean kalau ditelepon. Ya, tapi gue kan kangen, emangnya kenapa kalau gue kangen? Ira, kan teleponnya deh. Jangan, Pok. Sini, Pok. Lu ngapain sih ngambil-ngambil handphone gue? Ya jangan, Pok. Pokoknya Empok jangan nelpon mantan Empok. Emang kenapa? Emang gak usah lu demen gitu sama dia, lu aja gue. Mbak, kembaliannya mana ya? Pok, tuh. Ada yang nungguin kembalian tuh, Pok. Ada yang nungguin kembalian. Handphone gue! Bang Burhan! Bang Burhan! Bang! Bang Burhan! Bang! Biang Rongo, gue di sini. Gitu aja marah. Marah-marah. Lu datang ke rumah orang tuh assalamualaikum, bukan teriak-teriak begitu. Bang Burhan tahu nggak? Saya datang ke sini mau ngasih kembalian 20.000. Kotok. Tiba ngasih kembalian aja lu, berisik banget ya. Ya, kan orang jujur eman mah. Bagus. Bang Burhan, tahu nggak? Bang Burhan emang udah punya ituan asisten. Udah dong. Asistennya namanya siapa? Lo mau tahu banget emang? Iya. Asisten gue itu pernah kerja di restoran Soto Kudus. Kudus. Namanya? Namanya kalau nggak salah itu namanya Sino. Apaan tuh? Kau di sana, ku di sini, ku di sini, sedih sekali. Ya, masya Allah. Ayo lu ngaget-ngagetin aja lu ah. Ada apa gerangan kau mengganggu diriku? Cing apa kagak ngangkat telepon Ayu sih dari tadi diteleponin? Ayu kan pengen ngecek pemasukan kemarin. Oh begitu ceritanya. Iyalah. Jadi lu ngebrak-ngebrak gua. Iya, Encing susah banget diteleponinnya, orang penting banget apa? Maklum, sorry Bay ya. Jadi itu handphone gue titipin ke Ira. Kalau emang lu mau ngecek silakan aja. Nih lu lihat, dicek semua. Hah, silakan. Sabar dong Cing, sabar. No, kayak pas sabar. Tapi banyak juga ya pemasukan kemarin ya? Oh, so pasti siapa dulu? Tapi ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong. Sorry salah. Cing, kenapa handphone Cing bisa sama Ira? Curiga deh Ayu. Begini, gue nitipin ke Ira karena gue nggak mau, gue inget mantan gue mulu, jadi ntar gue bukannya gawe, jadi nelpon mantan gue mulu begitu.